Hano hailam sogo khajani takute bukuk songrono somung channel tinike tui phaijau ka polti tok bahano kacha somas rei janan hnei belai no kacha somar chakhangkai mangso gelei thango hnei sao aboni bagi phaidi gelei bahai songi manan video no paisang nai tongdi ang 1 kg mangso no kahamkai sui dare karai rekha tomato no bo kolo kolo khai hele bai sui rekha aluk no bo rawi sui repai kha aluk belai no mangso thogo tarpore khai moso hasingri sumkhul no ba angri rekha rebai mane yagulo taw khai powder jatiyo mosla no resinai puila taw renai som ang 2 চামচ renai som 2 চামচ rekha mon pore hangkai no tabo suti 1 চামচ renai suti 1 চামচ rebai mane yagulo hangkai tabo mosoguri 1 চামচ rekha mosogothi guri no tarpore doina powder 1 চামচ rekha norok nangkhangkai riya phan tongmano doina powder na ampore jira powder 1 চামচ ta kisari rekha jira powder bo hingke tabo ang kashmiri mosoguri no bo kisari ruano bo khayo gya color simi naithok khayo ta mui kachak naithok khayo abon bagai ang kashmiri mosoguri no rebai mane yagulo tabo thogrona ang refine thogrekha thok kufur no rok nangkhangkai thok kachak phano reimano hingke tabo obono mix khainai ta mix khai kahamkai box hanai wahano bo jungti haiki sawo hingke tokbahan kai bui gole jago gelo hno hingke tabo ang geleo songnai ta omo haiki sakhai bo kundino geleya polti bahan kahamkai no je somas rei chama haike nongo ta kacha somabo aba haike bului na ba khe na hadi jotono bulbai mane yagulo tabo pias rei renai pias no omo haike sakao pias roibo boksai rei mano kunungya koilya oibo pias to haino noromoi thanai abon bagen ka angke kisi sa haino koli rei renai kahamkai koilya koli boksai rei sinai ang pias thaitam no hele bei rekha boksai rei nai tabo boksai rei mane yagulo khe khulogoi nai na ekdom nahadi butui nongkhor ka chicken ne hingke mangso ni butui nongkhor ka hingke tabo ang koli ri phenai koli ri khangke tebo butui nongkhane tok bahani amo haike abangke koli ri nai kahamkai koli ri khangka kai butui nongkhane nahadi tabo haino kara nokphano khulogoi naike taisa haino hai butui nahadi kholoboi roi khulog naikha haino hai butui kwbangma nongkhor ka tabo tomato robo koli na surung khana hadi tomato bo golina naikha obo haike no butui no joto phranai karan kha ta sujorate na hadi chicken kuno goliya krak sengo gaba haike no nahadi kolo kholobo khlainai nahadi butui rong no jotono phranai butui tabo ranani surungi haike abon bagi kolo kholobo khlainai o butui no phranai ta ke kaisa koimung norok ni thani norok jodi no ane channel o katalangei tongkha ke norok ane channel o subscribe khaire di tai ane video no like di tai share khaidi nong ni friends tai family rong no ge norok ano comment bo seidi norok ni hamjamang belai no nango asuk no hambai abo haike no kolo kholobo khaike angkai chicken no nahadi butui ran kha norok lungui tongkha butui rani phaike tabo ojora taisa haina hai kol nai thok ka saka je thok tong mane abo ka saka kunu phana tui kri kha karai srapung kha angka ojora o mui butui ki sarai renai mui butui ri rekha mui butui kom khanya rei rwana asuk reiya nahadi rei rekha tabo khai bono kisa koli rei renai mui butui re mane joto mangso no kahamkai bului tui be mui butui be kahamkai bului renai ke ta bono kahamkai kutuk renai ta nahadi kutuk na se surungi haikya kahamkai kutuk renai nahadi kutuk ha bugal khai kutuk sma balu kha norok nangkhangkai mui butui chana hangkai ojorao norok hor off khlaibo norok mui chai mano ka angkai taisa mui butui phranai obono kahamkai kuturi phranai ta koli ri phika tola rok srap nai se kolya hangka abon bagai nahadi mo hai gonong kha tabu khai ang hor off khai ani yago doina blai tongo doina blai renai doina blai rekhai kheno tokbahan mui rok mota nahadi doina blai bazar o katal nongkhoroi tongo tabo obo belai no motomo abon bagi doina blai rei chanai doina blai bo kwbang khai rei rekha belai no ang thokjago doina blai no motom jago sukno nahadi doina blai munui si thangka kutung nangma bai no ke ekdom mangsorok goliya norok nuguibo tongo ke tabo hor off khai rei sinai hor off khai rei mane yagulo nahadi ekdom naithok tai kobo kothongoi tongkha nahadi chicken ro kunu geleya norok geleo hni hino kacha somaj rei chabo kunu chicken goleya tokbahan gole nahadi jotono
kaham no kakayo norok buji mangkhana hanai tini ni bagui usung sitong taisa norok bai malai phina haino hai next video o